hamjakma hinmani abo joto sikla siklini thinangano tongo sing jefru puya kebono hamjak thango apro sing waisa phano saituk naijagya bano kubuya hamjak tata abona ang tinini o video o bai 10.2 phaikya nung o 10 point tuyei saituk naikhe nung sawi manai bonono kubuya hamjak tata abono o video no paithak jora khnadi himdo o video no jengri laisiwani number 1 jendono kubui bkhabai hamjaknai bonono kono musa hoigla bonono kaham hamia joto kokno share khainai tai bonono poitu khainai nini sakaobo khakamani tongnai number 2 nora je kubui bkhabai hamjaknai bo salo waisa jese khafano time renai bo jese phano video tongtheng bonono kono dino phano video tonghni saiman regala number 3 jendono kubui bkhabai hamjaknai bono tumungno kema purpose khaike bono patari akarai nung baya tongnani musung jago hanke nung wansungna sidi nung bini thani kubunyo blind special borok number 4 nona je kubui bkhabai hamjaknai bokune dino nona buni buskango laisima singja khaigla tumungna nini mungsase kokno bo sajagi hanke eba nini mungsase kokbai bo tumungna hak anke bonona personally sanai tai bujoknai pia bokune dino nona buni buskang sawoi laisima singja khaigla number 5 jendono kubui bkhabai hamjaknai bonini hamia jorabo ganao na tongnai tamokhe kaham jorao to hamia bororokbo ganao na tongo phia hamia jorao kebo ganao tongya afuru ganao tongnai noni je kubui bkhabai hamjaknai borok simino tai tumo nini hamia jorao bonini ganao tongo tai nono help khayu hanke nang wansung na sidi nang bini thani blind special number 6 tumuna nang kubunya saimana musubu je bonono kubuya hamja tata hanke nang nini partner ro sadi ani mokolo nasigei hamjago honi sadi hinai tumuna bonono kubunya hamjago hanke bonono klai sakena sairenai angnora hamjago tai tumungno bonono kubui bkhabai hamjage hanke bonini mokolo nasigei o kokrokno kahangbe sawi bangla number 7 jendono kubui bkhabai hamjaknai bo phungai kheno nono call khainai tai horanung bai kok sawoi good night hni sms rohaya sa thugla tai ni sms ni reply rani bo bini asek jora nangla number 8 jendono kubui bkhabai hamjaknai boni ni jota kokno bkhabai khananai tai nini kokno bo kono dino norgla number 9 jendono kubui bkhabai hamjaknai bo nangbai future ni kok sanai nangbai thinago nukhung khanani a kokno sanai tai chalborno nono morirani saituknai number 10 jendono kubui bkhabai hamjaknai bonini wan sukma tei nini imang rokno support khainai abono karei nini birthday wish tei special chal rogo nono moitu khaya tongla Langmabai Gwdaljak YouTube channel ni ang semol o 10 point no nono sinirei renai bobo kubui hamjakma bobo tatal hamjakma tumungno o point ni bisingo kasephano ni partner ni thani tongo hunke nung blanyo kapal kaham ta comment khai sanan bagai koyu o 10 point ni bisingo ni partner ni thani bo point to comment khai sadi tumungno o video no sajak tongke please o video no like te share khai o channel no subscribe khai reti ang blanyo tong thongnai hambai